Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun ngantuk Bu nggih? Wah nggih. Pun sakniki ngaos nggih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ingkang tansah kita mulyakaken para alim, para kiai, para sepuh wini sepuh, khususipun ingkang sami rawuh wonten majelis menika, panjenenganipun Kiai Abdul Manan, Kiai Muhammad Jayus SPDI, Kiai Mukadi, Kiai Rokib, ugi ingkang kula mulyakaken kepala desa napa niki nggih? Desa Sumber Agung, nggih Bapak Suka, Bapak Putoyo, ugi Haji Jai, Haji Ngadimun, dan sedaya para rawuh ingkang kula mulyakaken, para ibu-ibu, para bapak-bapak. Alhamdulillah wa syukurillah. Monggo kita sareng-sareng munjakaken raos bingah lan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika kawula lan panjenengan kinakdir dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala sareng-sareng kempal wonten majelis menika, sareng-sareng nderek bingah atas kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bingah mboten Bu? Bingah atas kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita saja punya anak, kita rayakan dengan membuat ultah, ulang tahun, dibelikan kue. Kanjeng Nabi ingkang dawuhipun wau disebutaken seumpama mboten enten Kanjeng Nabi niki mboten enten sedaya. Makanya dipun sustani maulid nika ummul mahafil, ummul hafalat, induknya perayaan-perayaan yang ada nih. Tidak akan ada walimah, walimatul arus, walimatul khitan, walimah nopo mawon kalau tidak ada walimah, tidak ada haflah bi maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan ada namanya walimatul arus, boten enten walimatul khitan, walimatul sar, walimah nopo mawon kalau tidak ada lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena menika kaula lan panjenengan dalu menika nderek sareng-sareng bingah merayakan maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sedaya ingkang kula mulyakaken, monggo kita syukur kanthi ngucap maos alhamdulillahirabbil alamin. Biasane kita niku nek syukur niku nek bar mangan tok, nggih. Nek bar wis klekeken nembe napa? Alhamdulillah. Padahal yang butuh makan niku mboten jasad kemawon. Jasad itu kalau tidak diberi makan lemes. Satu hari mboten mangan poso ngoten lemes, 2 hari tambah lemes, 3 hari tambah lemes malih, iso-iso sekarat mungkin. Tapi mboten niku tok, roh kita niku nggih butuh makan, roh kita niku butuh asupan. Menawi roh kita niku mboten dipun paringi daharan, mboten diberi asupan, akan sakit. Seperti jasad kita ketika tidak makan, maka jasad kita akan merasa apa? Sakit. Maka roh kita juga akan merasakan sakit apabila kita mboten memberikan makan. Napa makanan? Hadir kaula panjenengan wonten masjid nika termasuk asupan makanan roh kita, sehingga akan menjadi sehat, akan menjadi mudah untuk bersemangat untuk beribadah
karena napa selalu berzikir, mengingat Nabi Muhammad, mengingat Allah Subhanahu wa taala, mengingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena menika kita bersyukur, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Para rahudaya ingkang kawula mulyakaken, pertama kita syukur wonten ngersanipun Gusti Allah. Wonten dalu menika kawula panjenengan dipun paringi sehat wal afiat, saged kempal wonten majelis menika. Niki nikmat ingkang ageng. Termasuk nikmatipun Allah ingkang ageng kita niku dipun dadosaken kali Gusti Allah, termasuk umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, umatipun Kanjeng Nabi niku istimewa. Istimewa sekali. Karena napa Masya, nek umat-umat biyen menika nek kiambake niku nglakoni kesalahan langsung dipun paringi adab kali Gusti Allah. Tapi umat Kanjeng Nabi mboten diberi kesempatan, diberi amalan-amalan yang bisa menghapuskan dosa-dosa. Bahkan kita diberi Kanjeng Nabi diturutkan Al-Quran, yang membaca Al-Quran itu bisa menghapus dosa-dosa. Membaca sholawat, Masya Allah, 1 kali dibalas oleh Allah berapa? 10 kali. Itu termasuk keistimewaan dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk nikmat ingkang paling ageng malih nikmatul Islam wal iman, nikmat iman dan Islam, yang mana kita itu Masya Allah, kita mboten nate panggih kali Kanjeng Nabi, mboten hidup semasa Kanjeng Nabi, tapi kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk tiang-tiang sing iman dhateng Allah, iman dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cobi panjenengan renungi, di zaman Kanjeng Nabi wonten tiang sing sering panggih kali Kanjeng Nabi, nggih, panggih kali Kanjeng Nabi, tapi tidak dipilih oleh Allah, bahkan memusuhi Kanjeng Nabi. Abu Jahal, Abu Lahab, Umayyah, Syaibah, Utbah, niki tiang-tiang pembesar-pembesar orang kafir yang memerangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini tiap hari, hampir tiap hari melihat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak dipilih oleh Allah masuk Islam, tidak dipilih oleh Allah iman kepada Kanjeng Nabi. Lah kita mboten nate pernah panggih Kanjeng Nabi hidup setelah 20 pinten nggih, setelah 14 abad dipilih kali Gusti Allah, termasuk tiang-tiang iman datang Kanjeng Nabi, iman datang Allah, iman datang dipun utusi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, nikmat ingkang ageng. Bahkan termasuk keluarganipun Kanjeng Nabi, pamanipun Kanjeng Nabi kiambak mboten dipilih kali Gusti Allah, tiyang sing iman datang Gusti Allah. Sinten? Abu Lahab. Masya Allah. Tapi kita alhamdulillah dipun paringi nikmat ingkang ageng, termasuk dipilih oleh Allah tiang-tiang yang iman kepada Allah, iman dengan diutusnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki nikmat ingkang ageng. Nek diruntut-runtut Masya Allah nikmat terlalu banyak. Ngasek mengganti dipun sebatang wa in ta'uddu ni'matullahi la tuhsuha, mboten bakal saged kita. Sampun jenengan niki satu hari nggih, jenengan ambekan Bu, nggih ambekan, mboten ambekan nak mati nggih. Niki berapa ambekan, berapa nafas yang panjenengan hirup setiap hari? Satu hari satu malam niku berapa udara ingkang jenengan hirup? Niki dipun sebataken kalih pakaripun, setiap orang niku minimal nggih, minimal yang dihirup itu 11.000 liter udara. Pinten Bu? 11 liter udara. Dari 11 liter udara niku 20%-nya adalah oksigen. 20%-nya adalah oksigen. Berarti nek 11.000 20%-nya pinten Bu? Ayo dipun hitung. 11.000 20%-nya 2.200 nggih, 2.200 liter setiap hari kita menghirup oksigen. Padahal Masya Allah menawi jenengan tumbas tenggene rumah sakit oksigen 1 liter pinten Bu?
25.000. 25.000. Kalau waktu corona niku sampai kehabisan, sampai mahal napa harganipun, Masya Allah. Niku saat niki teng jenengan datang rumah sakit tumbas oksigen ngaten niku nek tiyang sesak nafas terus paring niku 1 liternya berapa? 25.000. Padahal jenengan menghirup satu hari berapa tadi? 2.200 dikalikan 25 pinten niku? Pinten juta jenengan dipun paringi gratisan kali Gusti Allah. Masya Allah, nikmat ingkang napa ageng. Tapi kita mboten jarang berterima kasih. Alhamdulillah nek permangan mawon alhamdulillah. Nawi niki Masya Allah. Karena menika nikmat ingkang ageng iku monggo kita maka kita menawi mbak salat niku maca alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, subhanallah, niku napa? Nggih dipun renungi, Masya Allah, terlalu banyak nikmat yang telah diberikan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh daya ingkang kula mulyakaken, kula mboten badhe dangu matur mriki sampun dam pun kathah wong sampun sampaiaken. Inggih pun kita alhamdulillah Masya Allah kita syukur wonten ngersanipun Allah, termasuk didadekaken kali Gusti Allah, termasuk orang-orang yang iman kepada Allah, nggih iman diutusnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kita bersyukur kepada Allah dijadikan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberi keistimewaan, yang mempunyai keistimewaan yang luar biasa. Nggih, luar biasa. Terus kita bingah merayakan Maulid menika. Nggih. Kenapa kok kita kedah ndamel maulid ngaten niki? Nggih. Padahal wafatipun kanjeng Nabi kalih lahiripun iku sami dan tengene Rabiul Awal. Tengene Rabiul Awal. Tapi kita memperingati maulidipun kanjeng Nabi mboten kok wafatipun kanjeng Nabi kados kita ngekholi termasuk dalu niku ngekholi Kiai sinten mau Kiai Rahadi. Tapi kalau kanjeng Nabi maulid, karena ketika kanjeng Nabi sudah lahir itu membawa rahmat yang begitu besar. Karena adanya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masa Allah Subhanahu wa taala menciptakan semua alam semesta ini. Kalau tidak kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah tidak menciptakan alam semesta ini. Masya Allah. Tadi disampaikan, nggih, malaikat Jibril niku nate dipun dangu kalih kanjeng Nabi, ya Jibril kam umruka, berapa umurmu wahai Jibril? Ditangleti kanjeng Nabi, dijawab kali la adri ya Rasulullah, kula mboten semera pinten umur kula, illa annani, hanya saja saya melihat kaukab, ada planet yang setiap 70.000 tahun itu keluar satu kali, dan saya sudah melihat 70.000 kali. Masya Allah, 70.000 tahun keluar sekali, dan sudah dilihat oleh malaikat Jibril berapa? 70.000 tahun. Ditangkleti kali kanjeng, atadri man dzalikal qabi ya Jibril, apakah kau tahu wahai Jibril siapa kaukab itu? Apa nur siapa itu? Dzalika ana, itu adalah nurnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Sebelum alam semesta ini dijadikan oleh Allah, Allah sudah menjadikan nurnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu Masya Allah, kita untung menjadi umatnya kanjeng Nabi, termasuk orang-orang yang senang cinta menyambut dengan kelahiran pun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh yang kang kula mulyakaken, ketika malaikat Jibril, ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka. Napa artinya wa rafa'na laka dzikrak? Wa rafa'na, dan aku angkat, laka untukmu, wa rafa'na laka dzikraka, sebutanmu wahai Muhammad. Warafa aku Allah, warafa ini dawuhipun Allah, warafa, dan aku angkat laka untukmu wahai Muhammad dzikraka, sebutan. Ketika turun ayat surat-surat menika alam insyirah menika, malaikat Jibril datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril dawuh matan, ya Muhammad inna rabbaka yukrika salam wa yaqul, wahai Muhammad, Allah Subhanahu wa taala menyampaikan salam untukmu dan beliau, dan Allah berfirman berkata, hal tadri fi ma rafa'tu dzikrak, apakah kamu tahu
fima rafa'tu dzikra, bagaimana aku mengangkat meluhurkan dzikraka sebutan wahai Muhammad. Jadi Nabi Muhammad dibentakleti malaikat Jibril ketika turun ayat ini. Bagaimana Allah mengangkat mengagungkan namamu yang disebutkan dalam ayat surat Al-Insyirah tadi, wa rafa'na laka dzikrak. Dijawab kali kanjeng Nabi, la adri kula ndak mboten semerap malaikat Jibril. Akhiripun dipun jawab kali Jibril, Allah berfirman, ma dzukirtu illa wa dzukira ismuka. Tidak disebut aku kecuali namamu disebut juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Makanya dengan Al-Quran kata wa atiullaha wa atiur rasul, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tadi disebutkan Nabi Adam ketika makan buah khuldi, bukan namanya buah khuldi niku karena niku kalau disebutkan teman-temanku dengan tafsir, kalau makan itu akan bujuk setan niku, makan itu akan kekal dengan swarga, dengan surga. Akhirnya makan itu. Setelah makan buah khuldi menika melanggar perintahipun Allah, diturunkan kali Allah tengene saking swarga, tengene keluar saking swarga dalam keadaan telanjang. Terus napa sampai nutupi kalih godhong-godhong. Akhirnya Masya Allah menyesalnya Nabi Allah Adam sampai kiambai sampuni nutupi aurat kiambai menyesal. Akhirnya pun kiambai tobat nyun istighfar dan Gusti Allah. Akhirnya ketika dia itu minta ampun kepada Allah, melihat ke atas, fa nadhara ila qa'imin min qawaimil ars, Nabi Adam melihat di cagak dari cagak ars itu ada tulisan Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akhir pun tanglet malaikat Nabi Adam mengatakan, ya Allah, ya Rabb, man hadzal abdul ladzi qarranta ismahu bismik. Wahai Allah, siapa ini hambamu yang namanya kau sandingkan dengan namamu, yang namanya kamu sejajarkan dengan namamu. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Napa jawaban Allah? Hadza waladun min waladik. Ini adalah anak turunmu wahai Adam. Ini anak turunmu. Ismuhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namanya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Akhirnya apa kata Nabi Adam? Nabi Adam, ya Allah, inni as'aluka an taghfira li bi barakati bi haqqi hadzal walad an taghfira li hadzal walid. Walad anak, mananya anak, walid orang tua. Ya Allah, saya meminta dengan kedudukan anak turunku ini yang namanya Muhammad, engkau ampuni dosa-dosa orang tuanya. Masya Allah. Ini as'aluka bihaqqi hadzal walad an taghfira li hadzal walid. Ini Masya Allah keistimewaan kanjeng Nabi Muhammad. Pun kanjeng Nabi niku mau dipuji dipun dalam kali Allah Subhanahu wa taala. Wa innaka la ala khuluqin adzim. Tengene Quran mboten enten disebut ya Muhammad, ya Muhammad mboten enten. Yang lian ya Adam, ya Nuhu, ya Ibrahim disebut langsung dengan namanya. Tapi kanjeng Nabi mboten disifati atau menggunakan sifat ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddatsir, atau dengan disifati dengan Muhammadur Rasulullah, ada Rasulullah. Tapi nabi-nabi yang lain tidak. Begitu mulianya kanjeng Nabi sehingga diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita umatnya sudah selayaknya yang mendapatkan kemuliaan seperti ini, selalu mengagungkan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal semerabu kenal kenal Abu Jahal? Abu Lahab tepang. Kapan tepangan dengan kalian? Abu Lahab niku pamanipun kanjeng Nabi. Niki ketika lahiripun kanjeng Nabi, Abu Lahab niku pamanipun kanjeng Nabi. Ketika lahiripun kanjeng Nabi, menika kiyambake dipun kabari kalih budakipun ingkang nami sinten? Suwaibah. Melayu-melayu Suwaibah niku melihat Sayyidah Aminah nglahiripun kanjeng Nabi, keadaan tiyang sing Masya Allah sempurna dalam keadaan nabajin makhulan, sampun kados celaan, maktu asurah sudah terpotong napa
niki napa ari usus napa pusernya, masya Allah, makhluk sampun terkhitani sampun disunat. Akhiripun saking napa seneng Ibu Suwaibah niku sanjang dengene Abu Lahab. Sanjang nek kapan ponakannya yang dikandung oleh Aminah sing orang tuanya sudah meninggal, Sayyid Abdullah nggih, sudah melahir. Akhirnya saking senengnya Suwaibah yang memberi kabar gembira ini dipun merdekakan oleh sinten Abu Lahab. Anti khurratan, kamu merdeka sebab kamu memberitahu ini. Saking senenge Aminah, padahal niki akhirnya dadi musuhipun Abu Lahab. Musuhi dateng Kanjeng Nabi, tapi boten semerap menika. Akhiripun karena bunga dimerdekakan. Ini dipun riwayataken dan kitab Bukhari, ada annahu fi kulli yaumi Senin, setiap hari Senin Abi Lahab nika yang dipun nas dalam Al-Qur'an tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Niki setiap hari Senin mendapatkan ringanan oleh Allah, dipun ringankan azabnya nggih, tengene neraka itu sakit. Teng neraka niku mboten saged ngunjuk niku banyu panas nggih, umub kados napa timah ingkang niku tambah mboten napa ngilangaken haus, tambah malah sakit sedaya. Tapi setiap hari Senin Abu Lahab niku saged nyesep napa jenenge driji niki napa jempolane niki kanggo setiap hari dipun ringanaken napa jenenge siksanipun kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Karena gembira atas lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mriku wonten siiran, idza kana hadza kafiran jaa dhanbuhu bitabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada faman dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruran wa kana muwahhada. Kalau ini saja seorang kafir, Abu Lahab adalah seorang kafir, diriwayatkan bahwa setiap hari Senin yang sudah dinas dalam Al-Quran tabbat yada Abi Lahab wa tab, itu setiap hari Senin itu diringankan azabnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu bagaimana dengan hamba Allah yang matinya dalam keadaan iman, lalu setiap hari dia senang dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merayakan maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka masyaallah, insyaallah kados kita dikempalaken ten mriki benjang sareng-sareng dikempalaken kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rahudaya ingkang kawula mulyakaken, terakhir wonten Riyas tengene Mesir menika enten min kibaril ulama, naminipun Syekh Husna Asy-Syarif, min kibari ulama. Menika nyeritakaken tenggene Mesir niku wonten tiyang kaya raya. Tiyang kaya raya akhiripun masyaallah dicubi kali Gusti Allah jatuh bangkrut. Sampai muflis bangkrut, kathah utangipun. Utang tenggene mriki, utang teng mriki sedaya samping kathah tiyang utang niku. Di total sedaya niku utange 500 dinar. Nek dihitung mungkin kira-kira 500 juta gampangan nggih. Gampangan 500 juta. Niku tapi utange teng mriki 12 juta, teng mriki enten selangkung juta, niki enten sing gangsal juta. Kathah tiyang. Akhirnya tiap hari ki ambek iku dateng tiyang nagih sampai bingung ki ambek iki. Bendina ditekani tiyang ditagih kali tiyang kero. Akhirnya masya Allah, akhirnya mbak memutuskan, bos aku tak utang dengan wong kaya nika, wong siji tak utang 500 dinar, tak nggo nyauri kabeh wis, biar gak ditakehi terus. Mendina kok napa dipun takehi. Akhiripun ki mbak ndugi tengene tiyang kaya raya mriku badhe utang gangsal 100 dinar, gatol nggih gangsal 100 dinar, gangsal 100 juta. Akhiripun utang. Terus ditaklati, dah anak awakmu apa utang aku kapan apa mbok bayar? Nggih insyaallah kula bayar setunggal wulan malih. Setunggal wulan. Akhirnya ya wis diutangi. Dipun utangi gangsal 100 juta, terus dipun bagek-bagekaken dengan tiang-tiang sing sami ngutang ini kok telas sedaya. Akhirnya sampun dia kiambaki nggih usaha malih, usaha. Tapi dereng saged ngunut sampai ndugi wekdalipun nyaur. Tiba waktunya melunasi, datang orang yang kaya tadi, ini sudah waktunya
Dia berkata, ini sudah waktunya kamu membayar hutang saya. Saya mau meminta uang yang kamu pinjam. Akhirnya iktidar, ngapunten kula sampun usaha tapi dereng dipun paringi kali Gusti Allah rezeki ingkang cekap. Dados kula nyuwun wekdal. Terus ya pun mboten saged jenengan kedah bayar. Nek mboten saged bayar jenengan kula laporaken dengan hakim. Dipun laporaken dengan hakim. Akhirnya pun dibeto dengan hakim, dipun timbali, akhirnya pun diputusaken kali hakim, ini adalah kesalahan kamu. Kamu sudah waktunya membayar tapi tidak bisa membayar. Maka kamu diputuskan kamu harus dipenjara sampai kamu bisa napa? Bayar. Akhirnya napa? Akhirnya sampun rami, panjenengan niki kesalahipun. Tapi ki ambek nyuwun wekdal 1 hari. Ya hakim, wahai hakim, saya minta waktu 1 hari untuk pulang ke rumah, untuk memberitahu keluarga saya, memberitahu istri saya bahwa saya akan dipenjara biar tidak mencari-cari. Katanya hakim, loh kamu akan pulang, nggih, kamu pulang ke rumah kamu, terus mana jaminannya nanti kamu lari tidak kembali itu budi. Akhirnya ki ambek mboten saged. Betul sakit ngomong napa-napa jaminan. Akhirnya Masya Allah sepintas kiambai ingat langsung kiambai matur sampun ngeten Pak Hakim kula badhe wangsul jaminanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaminanipun Rasulullah kalau kula mboten bangsul nggih benjing mboten bangsul niki panjenengan sekseni kula mboten termasuk umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah niki jaminan yang luar biasa. Kanjeng Nabi dijadikan jaminan. Katanya si hakim, wah ini mboten gemeh-gemeh, ini mboten suatu yang ringan. Dia dicabut dari umat Kanjeng Nabi, mboten diakoni umat Kanjeng Nabi, ini yang hal luas. Akhirnya dengan terpaksa hakim pun nggih kula terampi. Ya kamu saya perbolehkan pulang. Jaminannya adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu tidak kembali, kamu tidak dianggap umatnya Kanjeng Nabi. Akhirnya wangsul dengan griya terus matur datang istrinipun apa yang telah diputuskan oleh hakim bahwa kiambai dipun putus karena hutangnya ini tidak bisa membayar hutang menika dipun putus akan dipenjara sampai bisa melunasi. Loh takok istri jenengan kok saged wangsul terus pundi? Iya kula ndadosaken jaminanipun Kanjeng Nabi sebagai napa? Jaminan. Akhiripun Masya Allah karena istri pun tiang sing solihah. Niki kapan istri ini pun boten solihah pun nangis dhisik niki. Nggih. Dhisik nangis riyen. Niki boten akhiripun ngampun menawi ngoten sampun Kanjeng Nabi sebagai jaminan monggo kita salat 2 rakaat salat hajat nggih lajeng kiambake mau sholawat sak kathah-kathahipun. Mau sholawat pun mulai karena dia menjadi jaminan adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tidak ada kita monggo kita sareng mau sholawat sak katakan dalem niku. Akhirnya dalem niku kiambake mau sholawat maca semboten leren sampai tertidur. Dua-duanya istri dan suami niku mau sholawat nggih sampun salat hajat lajeng mau sholawat sampai tertidur. Dalam tidur Masya Allah kiambaipun mau dipanggil kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah nikmat yang luar biasa ketika dia bermimpi. Kalau dia bermimpi dengan Kanjeng Nabi Muhammad meskipun dalam bermimpi maka insya Allah dia pasti akan melihat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak di surga. Niku salah satu tanda bahwa niku termasuk ahli surga, termasuk matine husnul khatimah, bakal bisa melihat Kanjeng Nabi. Akhiripun Masya Allah ketika bertemu dengan Kanjeng Nabi berkata, wahai fulan nggih, wahai fulan kau besok setelah fajar, terbitnya fajar kamu datang ke qadhi fulan atau waliul ahdi. Jadi napa pemerintah yang bagian memegang baitul mal. Waliul ahdi fulan, kamu datang ke sana. Sampaikan salam saya kepada dia dan katakan bahwa Rasulullah saya mengutus waliul ahdi ini untuk melunasi hutang-hutangnya.
Nanti kalau dia bertanya, apa saksinya kamu diutus oleh Kanjeng Nabi, kamu bermimpi Kanjeng Nabi, kami diutuskannya, apa saksi napa jenenge buktinya? Nanti katakan kalau buktinya bahwa si Waliul Ahdi niki setiap harinya membaca sholawat 1000 kali. Setiap harinya, setiap malam kiambak mau pinten 1000 kali sholawat. Dan pada malam itu dia itu ragu apakah hitungannya itu sudah sampai 1000 atau belum, dan katakan bahwa hitungannya sudah benar dan sholawatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya pagi-pagi setelah bangun bergegas dia datang ke Waliul Ahdi ini, datang ke situ, akhirnya menyampaikan salamnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Haki Al-Qadhi, saya datang ke sini atas perintah Rasulullah, dan Rasulullah menyampaikan salam kepada panjenengan, dan beliau mengatakan bahwa panjenengan disuruh untuk melunasi hutang-hutang saya yang sebanyak 500 dirham. Akhirnya Qadhi, mana buktinya kalau kamu dapat bermimpi dan bertemu dengan Kanjeng Nabi? Iya, beliau Rasulullah mengatakan kalau panjenengan nyuwun bukti bahwa panjenengan itu setiap malamnya membaca sholawat pinten 1000 kali, dan malam itu panjenengan hitungannya lupa sudah sampai 1000 atau belum. Akhirnya Masya Allah nangis kiambak. Betul, mboten enten sing semerap kiambak itu mau setiap hari mau sholawat, hanya kiambak itu salaan, tapi diberitahu oleh Kanjeng Nabi bahwa dia baca sholawat, dan malam itu dia juga ragu bahwa hitungan sholawatnya itu sampai 1000 napa dereng. Akhir Masya Allah saking gembiranya itu dipeluk, akhirnya diambilkan uang dari Baitul Mal 500 dinar. Ini uang 500 dinar, bayarkan untuk hutangmu, dan ini saya kasih lagi 500 dinar untuk hadiah untuk kamu karena kamu telah membawa salam dari Nabi untukku. Masya Allah, bukan hanya untuk melunasi 500 dinar, tapi dia juga diberi 500 dinar, diberi 500 juta, disangoni untuk membayar hutangnya. Sudah dikasih dari Baitul Mal, kemudian yang 500 juta niku diparingi malih kali Qadhi karena merasa gembira, senang karena mendapatkan salam dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tiang nek dapat salam dengan tiang sing dipun cintai, remen apa mboten Bu? Masya Allah, jenengan oleh salam Pak Jokowi remen. Asal salam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun perhatosaken. Akhirnya Masya Allah setelah niku bergegas kiambake tenggene daleme si hakim untuk membayarkan hutang yang telah dijanjikan niku pada hari ini harus sampai. Akhirnya bergegas kiambake tenggene pengadilan juga, tenggene majelis hakim. Terus Masya Allah temriku hakim sudah menunggu-nunggu. Si hakim tadi menunggu-nunggu kedatangan si tiang niku wau. Sampai diberiku dipun peluk disambut. Masya Allah bingung ya mbak ini wonten napa, karena panjenengan sampean saya tadi malam bermimpi bertemu dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah berkata kepada saya kalau kamu memperhatikan bisa melunasi, bisa melunasi, memperhatikan orang ini, maka kamu kelak di akhirat saya akan perhatikan kamu di hari kiamat. Kamu kalau menolong orang yang hutang ini, maka nanti kelak kamu akan aku tolong di hari kiamat. Masya Allah, karena tiang ini akhirnya kiamat bermimpi kali Kanjeng Nabi. Akhirnya sampai si hakim mau mendetakkan yotro saking sakunya kiamat 500 dirham 500 juta dikasihkan dengan ini pinten yang ini berikan untuk membayar hutang. Berarti pinten nih kok 500 ditambah menden 500 malih ditambah 500 pinten niki 2 miliar 1,5 miliar. Masya Allah. Akhirnya setelah niku ketika masih berbincang-bincang kali hakim, enten sing ngetok pintune niku, ternyata yang mengetok niku sinten? Tiyang sing ngutangi tajir, tiyang sugih sing ngutang niku wau nggih ngoten teko-teko juk-juk meluk tegere tiyang niku wau dipun peluk. Masya Allah, berkat jenengan berkesampaian kula wau dalu mimpi Kanjeng Nabi, bertemu kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan beliau berkata kalau engkau membebaskan hutangnya nanti engkau akan aku bebaskan dari api neraka. Dipun
dipun napa dipun syafaati kali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya dipun bebasaken, mboten dibebasno tok tambah dikai 500 dinar malih. Niki berkat napa Bu? Berkat sholawat. Masya Allah. Nika kanten sholawat menika nggih. Sholawat niku dados napa ingkang dipun niyati. Sholawat niku mboten nate gua mboten usah guru. Sholawat bentuk napa tapi ingkang sholawat ingkang penting menika sholawat ingkang dipun waos kanthi manah ingkang ikhlas khusyuk lan sambung dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syauqipun rindunipun cintanipun dhateng Kanjeng Nabi. Napa tandhanipun cinta rindu dhateng Kanjeng Nabi? Napa ingkang dados syariatipun, napa ingkang dados syariatipun Kanjeng Nabi nipun dipun lampahi. Nggih, kewajiban-kewajiban ingkang dipun asta Kanjeng Nabi, diwajibaken salat fardu termasuk napa mawon larangan awis-awisan, ampun ngomongaken keawonaning tiyang, ampun riba lan sabit iki sedaya perintahipun Kanjeng Nabi, tandhanipun tiyang wau tiyang sing cinta dhateng Kanjeng Nabi. Napa ingkang dados awisan-awisan pun Kanjeng Nabi, larangan-laranganipun pun dipun tindakaken kanthi seneng lan mahabbah. Ha menika akhiripun sambung atipun dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika para rawuh, monggo minimal nggih Bu, nggih minimal panjenengan niku maos selawat ping 100 mencinten. Mboten usah repot-repot selawat sing gampang mon selawat Jibril sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Jenengan diulek-ulek ngeten ya sallallahu ala Muhammad nggih saged nggih. Nggih niku dados napa niku masyaallah dados caketipun dipun dawuhaken wau nggih napa aulan nasi bi yaumil qiyamati aktsaruhum alayya sholatan. Jadi niki sedaya niki sing paling caket kalih Kanjeng Nabi sak wonten ing mriki niki tiyang sing paling kathah mau sholawat. Paling kathah maca sholawat dhateng Kanjeng Nabi niku tiyang sing paling caket kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katen. Monggo napa meneh dawuhipun Kanjeng Nabi, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyra wa man shalla alayya asyran sallallahu alaihi mi'atan wa man shalla alayya mi'atan sallallahu alaihi alfan wa man shalla alayya alfan kataballahu lahu bara'atan minan syirki wa minan nifaqi wa fi riwayatin faqad zahamat katifahu bi katifi ala babil jannah. Barang siapa yang membaca salawat 1 kali, Allah akan membalas 10 kali, memberikan 10 rahmat. Barang siapa yang membaca salawat kepadaku 10, maka akan Allah memberikan 100 napa rahmat ibn Allah. Barang siapa yang membaca salawat 100 kali, maka Allah akan memberi 1000 rahmat ibn Allah. Dan barang siapa membaca salawat sampai 1000 kali, maka Allah akan menulis dia adalah orang yang bebas dari kemusyrikan, bebas dari kemunafikan. Wa fi riwayatin, sebagian riwayat mengatakan dia akan nanti berdesak-desakan bersamaku di depan pintu surga, akan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Karena niku monggo kita ngatahaken selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abul Mawahib Asy-Syadzili terakhir, Abul Mawahib Asy-Syadzili nanti panggih kali Kanjeng Nabi ya qadha secara melek, mboten nanti turu, mboten ngipi, mboten langsung dipanggih Kanjeng Nabi ditugani. Akhir kesempatan niku dipun tangletaken Kanjeng Nabi ya Rasulullah, dhateng hadis panjenengan dawuh man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyra ila akhiri. Nika tiyang sing mau salawat dhateng panjenengan 1 kali dibalas oleh Allah 10 kali, yang membaca salawat 10 kali dibalas oleh Allah sampai 100 kali. Nika diwaos kanthi khusyuk ikhlas, napa mboten kedah ngangge khusyuk bi huduril qalbi am bi ghairi huduril qalbi, dengan hati yang khusyuk hadir atau dengan tidak khusyuk tidak hadir hatinya. Apa kata Rasulullah? Hadza bi ghairi huduril qalbi. Ini dibaca dibalas oleh Allah semacam ini dibaca kalau dia bacanya tidak dalam keadaan khusyuk. Kalau dia membaca dengan khusyuk, maka la ya'lamu thawabuha illallah, tidak ada yang tahu ganjarane kecuali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ini disebut niki nek mboten krana Gusti Allah cintai dhateng Kanjeng Nabi. Allah sangat mengagung tiyang kali Kanjeng Nabi sampai tiyang sing mau selawat niku dipun walas kados menawi. Mangkane nonton perintah-perintah Gusti Allah nggih salat niku
nggih langsung di tiang napa jenenge tiang mukallaf wong mukmin iki sing diperintahkan, tapi ketika baca sholawat mboten kok namung tiang mukmin mau nikah diwaca mau sholawat, tapi Allah memulai perintahnya itu dengan zatnya sendiri, innallaha wa malaikatahu yusalluna alaihi. Allah dan malaikatnya membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad dengan Bu nggih kalau diwaosaken niki masyaallah. Jadi kupingipun bayi nika terus mulai alit pun pireng napa muji-muji mau salat dhateng Kanjeng Nabi. Mugi-mugi besar pun saged dados tiyang sing suka napa mau shalawat dados tiyang sing masyaallah dadi ahli shalawat lan. Kula kinten menika ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi manfaat dhateng kula lan panjenengan sedaya. Mboten pibar saking majelis menika kejawi dosa-dosa kita dipun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Hajat-hajat kita dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Putra-putri kita dipun dadosaken putra saleh salehah ingkang sakit mugi-mugi tinggal dipun paringi saras kali Allah. Ingkang gadah utang mugi-mugi dapat mugi-mugi tinggal dipun napa lunasi nggih saged dipun lunasi lan mugi-mugi kita benjang angsal syafaat pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kita mungkin pecah kanthi husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah niyatun salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kadane kang saged kula aturaken nyuwun aku pangapunten wallahu yahfiqun la ma yuhibbu wa yarda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.